Koza pospolita o łacińskiej nazwie Cebitis teania występuje w wodach płynących z niezbyt silnym nurtem. Możemy ją również spotkać w wodach stojących. Koza zasiedla miejsca o piaszczystym lub piaszczysto-mulistym dnie. W przypadku jezior wybiera miejsca płytkie, pokryte organicznym substratem. Dopiero w sezonie zimowym przenosi się w głębsze partie jeziora. W wodzie nie trudno je dostrzec. Samica dorasta nawet do 14 cm, samce natomiast są mniejsze, a ich długość wynosi 8 cm. Ciało kozy jest bocznie spłaszczone i ma odcień jasno-brązowy lub jasno-kremowy, z licznymi plamami na ciele oraz grzbiecie. Wszystkie płetwy są zaokrąglone, także pokryte plamkami. Ryba jest mocno zestresowana i przestraszona, jej ciało blednie, a plamy stają się niewidoczne. Charakterystyczną cechą kozy pospolitej jest duża, widoczna plamka w górnej części płetwy ogonowej. Głowa tej ryby jest bocznie ścieśniona, wyposażona w 3 pary wąsów. Ma po jednym kolcu z każdej strony. Stawia je pod kątem prostym w momencie, gdy czuje się zagrożona.